Allez, allez, vas-y. Ah, bon courage. Allez. Allez, bébé. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, anda ma tettilim akk, di rebɛa tɣemmar n ddunit, Iqbayliyen, Tiqbayliyin, iḥemmlen, iḥemmleɣ aṭas. Zemreɣ ad xedmeɣ la chaîne 2. Xam iqewqawen. Azul fell-awen, azul fell-akent, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent, kunemti, kunwi i d-ismeḥsisen i Ḥmed Aberkan, ɣas ulamma d yir lɛebd, ɣas ulamma yelha d argaz lɛali, yesɛa un bon cœur, mais d yir lɛebd. Bon, parce que d aqbayli, bien sûr, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Ihi, ass-agi, nebɣa ad d-nawi yiwen usentel, neɣ ad nehḍer ɣef kra n leḥwayeǧ i yeɛnan aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Lameɛna ulac acu lḥaǧa ɣef ad nehḍer, xaṭer leḥwayeǧ-agi akk i sɛan, ulac-iten, ulac wi yesɛan leḥwayeǧ ass-agi, kulci atan iteddu ɛeryan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Twala, ssneɣ ad xedmeɣ la chaîne, nekkini, zemreɣ ad xedmeɣ Berbère Télévision, zemreɣ ad xedmeɣ Amaziɣ Télévision, zemreɣ ad xedmeɣ la chaîne 2, la chaîne 3, la chaîne 4. Ḥmed Aberkan meskin, aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhan tigi. Bon, azul fell-awen. Win k-id-isteqsan liḥala-k amek tella, yesseḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-i labas, fell-i yezga yuli wass, ɛreq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur tessenɛat ara. Aya Meɛtub Lwennas, Allah, nekkini ma n widak, nekkini wellah ar sneɛteɣ ul-iw, sneɛteɣ afwad-iw, l'estomac-inu ssnen-tt akk medden, ẓran acu ččiɣ, leɛqel-iw ẓran amek yettfunksyuni. Wa ak-aɣ awal a Lwennas. Ah, la prochaine fois, win i yi-d-iseqsan, ad skiddbeɣ. Ad skiddbeɣ, ad sen-iniɣ, akka d-nniḍ. Win k-id-iseqsan liḥala-k amek tella. S teḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-iyi labas, fell-i yezga yuli wass, ɛreq-as ayen yebɣa. Hḍer-as ɣef lǧebba d lkas. D wanda wwḍen akk leǧnas, ul-ik ur tessenɛat ara. Voilà! Itɛedda usefru-agi a Lwennas. Akka, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ass-agi newweḍ-d ar yiwet teswiɛt qerriḥet. Xaṭer, ayɣer i qerriḥet? Nekni s Leqbayel, nesɛa yiwet lḥaǧa diri-yaɣ-tt. Ad telḥuḍ deg ubrid, alamma tufiḍ-d aṭrunci, tufiḍ-d aḍudan, tufiḍ-d iẓra, tufiḍ-d abrid yeɣza. Nekk qqareɣ-as zik, c'est la nature i ixeddmen akkagi. Ziɣ ay atmaten, ad lekdeb, mačči d la nature ara k-iqerɛen abrid ur tettavansiḍ ara. Ibeɛɛed, teẓriḍ anwa? Hata, par exemple, aql-i deg ubrid. Hat, hat. Anwa i ixedmen akk annect-agi? Est-ce que d la nature? Hat, ur ttavansiɣ ara tura. Je suis obligé de bloquer, ad qqimeɣ 10 snin, ad xedmeɣ akk abrid-agi, ad uɣaleɣ d amɣar, diɣ ad d-yaweḍ mmi. Ad iɛeddi, ad d-yaf abrid-nni nnefṣ kan i s-xedmeɣ, ad ikemmel nnefṣ nniḍen. Mi yekfa nnefṣ nniḍen, ad d-yekker mmi-s diɣent, ad ikemmel nnefṣ nniḍen, ad iɛeddi, ad ileḥḥu, ad ileḥḥu. Diɣen takit, après, ad d-yuɣal, mi yelḥa kra les kilomètres, ad d-yaf diɣ abrid akkagi. Et diɣent kif kif netta, ad ikumaṣi ad ixeddem abrid-nni bac ad yavansi. Hata, bac ad yavansi, ilaq ad ixdem abrid-agi. Ad t-ixeddem, diɣen takit mi qrib ad t-yekfu, ad yemmet, ad d-yeǧǧ mmi-s nniḍen, ad d-yaf nnefṣ n ubrid-nni yettwaxdem, mazal ur yekfi ara, ad yekfu ubrid, ad yelḥu ciṭuḥ, ad d-yaf diɣ kif kif, teḍra-yas am baba-s-nni, am jeddi-s-nni. Ah, ya ddin Ṛebbi, amek ara s-nexdem tura? La, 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 aɛṭiken ṣaḥa xqat. Ḥmed Aberkan, ssawḍen-t Yiqbayliyen iṣeḥḥan ar 50 000 abonnés. Tanemmirt a ḥuddu ḥanu fell-awen. Wellah ar ferḥeɣ yis-wen. Amek alarmi Ḥmed Aberkan yesɛa 50 000 abonnés? Ẓriɣ aṭas ara yenḥun, surtout timɣarin. Axaṭer nekk d amɣar. Anwa ara yenḥun deg-i? Ḥaca timɣarin. As-qqarent, as-teqqar i urgaz-is, ur tettneḥcameḍ ara. Ḥmed Aberkan yesɛa 50 000 abonnés, keččini ula d yiwen ur k-d-iqqar ula d axir. A timɣarin. Maɛlic, xas sɛiɣ 50 000 abonnés, wallah ar ḥaca lhemm i d-rniɣ uqerruy-iw. La rrbeḥ, la tafat, la sseɛd, la ḥaca les problèmes. A tamɣart, anef-as i urgaz-im tranquille. Af Ḥmed Aberkan meskin. Ala ar 50 000 abonnés. Ma yella wacu i d-ttawint. Wiyaḍ ttwaliɣ-tent. Ttwaliɣ-tent. Wiyaḍ. Wiyaḍ ttwaliɣ-tent. A Ḥmed Aberkan, corrigi, mačči akka i qqaren. Wiyaḍ ttwaliɣ-ten. Ala! Yella wiyaḍ ttwaliɣ-tent, llan tiyaḍ ttwaliɣ-ten. Ur fhimeɣ ara, a Ḥmed Aberkan. Nniɣ-ak, llant tiyaḍ ttwaliɣ-ten, llan wiyaḍ ttwaliɣ-tent. Bɣiḍ ad as-drewceḍ a Ḥmed Aberkan, keččini. Amek ad k-sdrewceɣ akkagi? Amek ur tessineḍ ara mi qqaren lmeɛna n wawal? Lmeɛna n wawal, llant tiyaḍ ttwaliɣ-ten 50 000 abonnés, llan wiyaḍ ttwaliɣ-tent 50 000 abonnés. Awa tenɣiḍ ya Ḥmed. Truḥeḍ akk deg-sent waqil. Sekreḍ. Allah ma sekreɣ. Aql-i sekreɣ ur swiɣ. Ndemmeɣ deg mi tt-ẓriɣ. Abrid ara aɣeɣ, dinna ara tt-afeɣ. Ay yif-it ma dreɣleɣ i wakken ur tt-ttwaliɣ. Anta tagi daɣen? Akka, d taqbaylit, meskint. Yif-it ad tedreɣleḍ ur tettwaliḍ ara. Ayen, a Ḥmed Aberkan, acu i k-texdem meskint? Ala, akkagi, d aɣenni, d aqeṣṣer. Ma tiqbayliyin akk lhan. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. I leɛnaya-nwen, blokit-aɣ wagi, Bteslam-agi, winnat, atan yenɣa-yi, tixra, weddi, Allahu akbar, ayen, tixra, axaṭer ad k-xedmeɣ kan akkagi, hat, ad k-xedmeɣ kan akkagi, ṭṭaf, bloki, rǧu ad k-supprimer qbel, ma tɛawdeḍ-d umbeɛd ad k-bloki. Hat, hop, épinglé, anda akken yella bloqué tura, masqué, bloqué temporairement. Atan truḥ deg-sent 24 heures, ur k-ttwaliɣ ara akk. C'est bon? Atan, ičča-k Fox. Ha, kteb tura, ayen i d-ayen i k-iɛeǧben. Ha, ulac wa k-id-iwalan, ulac wa k-d-isellen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Atan ihi, ay atmaten, a taysetmatin. Ẓram akk lli Tebboune aqbayli, aḥrur, ibedd-d président, ilaq ad tɛiwnem. Ay iqbayliyen, ilaq ad tɛiwnem Tebboune. Bac akken ahat ad ruḥeɣ ar tmurt, on sait jamais. Xedmeɣ la campagne électorale. Am akken ad drageḍ tameṭṭut, ad txedmeḍ la campagne électorale, ad kem-awiɣ, ad m-xedmeɣ, a sidi, après d lekdeb. Ah, ay atmaten. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Vive Tebboune! Awen-iqqar Ḥmed Aberkan, votit Tebboune. Tebɣiḍ lmizirya, votit Tebboune. Tebɣiḍ times deg unebdu, votit Tebboune. Tebɣiḍ lḥif, votit Tebboune. Tebɣiḍ les ordures, votit Tebboune. Tḥemmleḍ laẓ, ay aqbayli, votit Tebboune. Tḥemmleḍ lmizirya, votit Tebboune. Ih! Netta d ayagi i yebɣa. Iba votit fell-as, wellah ar tserwem, kunwi diɣ d ayagi i tebɣam. Anwa aqbayli yebɣan ad yerbeḥ? Ulac! Anwa aqbayli yebɣan ad yeḍs? Ulac! Anwa aqbayli yebɣan ad yecḍeḥ? Ah, arǧu. Ah, amek? Ah, ad yenna Leqbayel akk d iceṭṭaḥen. Ah, pardon, yeɛni, mačči arkul, tseddaɛ-d ciṭuḥ iman-iw ula d nekkini. Nekk ḥemmleɣ ad ceḍḥeɣ. Iḥuṭ, zedreɛ, qerbeɛ, qerbeɛ, ṭenṭreɛ, qerbeɛ, qerbeɛ, ṭenṭreɛ, qezdeɛ, qerṭeɛ. Iḥu! Aḥu! Aḥader, ah! Aḥader iman-ik ad teɣliḍ, dendaq, zdeq, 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 dendaq. Tiɣratin a tilawin, iḥareq ddin Ṛebbi-nkent. Aḥu! Ahawa! Acu tebɣiḍ ayen yelhan? Vote i Ferḥat. Tebɣiḍ ad trebḥeḍ, vote i Ferḥat. Tebɣiḍ ad thenniḍ, vote i Ferḥat. Tebɣiḍ ad tgerrzeḍ, vote i Ferḥat. Awa, kunwi ur tettvoṭim la Ferḥat, la Tebboune. Cukkteɣ kunwi d bu nefri. Ah, d akamilyu. Ah, il change de couleur à chaque fois qu'il change de place. Akkagi. Maɛlic. Icebba-yaɣ Rebbi, Leqbayel uɣalen d ifekrunen tura. Leḥḥun s leɛqel, s leɛqel, ttawil, ttawil, meɛna, wellah ar win ileḥḥun s leɛqel, ass-agi ma yewweḍ lebɣi-s. Ɣiwlet! Ay Aqbayli, imagine-toi 100 ans bac ad tafeḍ lxedma. Iwacu? Imagine-toi tura yella yiwen Uqbayli, 100 sna d wamek i d-yufa un poste de travail. Yerna d acu? D amanœuvre. Dɣa d keččini, a Ḥmed Aberkan, tmesxer. Wa ḥeqq Rebbi, ay atmaten. Ar yiwen, ar iḍleb lxedma deg yiwet n lluzin, ar 100 ans di leɛmer-is, yewwiḍ ara ɛla kulli ḥal, ah. Skiddibeɣ ciṭuḥ. De toute façon, 92, akkenni, akulli waqila. I rran-as-d la réponse, nnan-as belli atan neqbel-ik, ruḥ-d ad txedmeḍ. Meskin, ur yesɛi ara même pas iṣurdiyen la retraite, ur yesɛi ara rien du tout, s wacu ara iruḥ, yeɛni ad idéplacer, ad ixdem lekwaɣeḍ, axaṭer xedmen-as-d adossier, ilaq-as taberwiṭ, ilaq-as win ara inehṛen taberwiṭ-nni, ad ten-yawi udossier-nni. L'extrait de naissance, certificat de nationalité, ma d ṣṣeḥ algérien keččini, carte d'identité, iwacu certificat de nationalité, mais la carte, bernu-d carte d'identité, tessusmeḍ, casier judiciaire, a weddi, deg wasmi d-kkreɣ, kecmeɣ lḥebs ur xdiɣ, axi teẓram akk, ala xdem-it-id. Aw! Ur tezmireḍ ad tewḍeḍ i l'ordinateur Aberkan Ḥmed, ma yesɛa 20 ans de prison, xaṭi. Qqareɣ xdem-iyi-d casier judiciaire. Ssiɛqa n tmurt-agi. Ass-agi lekwaɣeḍ bac ad xedmeɣ, yerna 72 sna, qrib ad mmteɣ. Tuh, a tamurt. Aḥlil-nneɣ a Rebbi. Tanemmirt a ḥuddu ḥnu fell-awen. Ferḥeɣ aṭas, 50 000 abonnés. Yerna, ḥeqq Rebbi, ar d Iqbayliyen iḥurriyen i yellan ar ɣur-i. Tanemmirt-nwen. Mačči d n'importe qui kunwi i yellan ar ɣur-i, ttsuivin-iyi. Mačči d n'importe qui. Kunwi a Leqbayel iṣeḥḥan, ḥemmleɣ-ken aṭas. Kra n win yettabaɛen Ḥmed Aberkan, ẓriɣ belli d argaz. Bon, c'est normal, llan warraw n leḥram. Mais kunwi yettabaɛen seg wul, ẓriɣ belli d irgazen. Ma d ugad-nni nniḍen i yettakren les vidéos-inu, iḥerq ddin yemma-twen. Hada acu ara wen-d-iniɣ. Rebḥet, rebḥet. Tanemmirt a ḥuddu ḥnu fell-awen, ɛyiɣ.